Ateti nĩmambĩĩie masemba ma tene na kũkĩla ndumo na syanda maimantha ngwatanĩo na ũnyanya wa ũteti mĩvangonĩ mĩnene ya kwĩyũmbanĩsya ũteti wa ũsumbĩ wa 2027. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwonanĩtye ũtheinĩ nũkũthũkũmana na ateti ma ũlei ũla ala oyu nĩ anyanya make Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP-K katĩ wa angĩ, na mwavuli ũũ nĩũendee kũneneva. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, President William Ruto aendee kwĩvũnyũla makotinĩ ma syama kĩvathũkany'o kĩvo kya ANC kĩla kyamelilw'e nĩ UDA mwainĩ mũvĩtu, na ĩkwatya kũvalũka kwa mũtongoi wa ODM Raila Odinga masembanĩ ma AUC nĩkũtũngĩanĩa vinya wa ODM vamwe ũtetinĩ wa vaa mũsyĩ, ngwatanĩo ũla wĩthĩĩtwe aimelelya mata kwa mbee wa mwaka ũmwe mũvĩtu. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mimi nataka mnisikize kwa makini. Kĩkũngũ kya ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 nĩkyambĩĩie kũkama, na ateti nĩmaendee kũsemba, kwĩvaany'a, kũneena, kwĩsũvana na kũvanĩĩa mĩsolo ya ũnyanya woo, wonany'o wa tene tene wa ũnĩ wa ngalĩko kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Wangwana wa Mandera, hamjambo? Kyama kya mbee kũtangaasa vala kĩkakomela ũtetinĩ ũũ kyaĩ kya ANC kya mũnene wa maminista Musalia Mudavadi mwainĩ mũvĩtu, ĩtina wa kwĩtĩkĩla kũmelw'a nĩ UDA kya President William Ruto. Na tumeunganisha chama ya ANC na chama ya UDA, sasa hizi ni chama kimoja, kwa sababu that is the spirit of unity. UDA and ANC coming together, this is part of our contribution to bringing the people of Kenya together. Kyumwanĩ kĩĩ, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nũnaendeeie na kũvĩvĩsya ndũũ yake na anyanya make ma oyu mĩtũkĩ, mũtongoi wa Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka na mũtongoi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa. Gachagua ethĩĩtwe lũmĩlĩĩlye ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ, kĩvalũa kĩkeethĩwa kĩmwe kũmwĩnũkya President William Ruto mũsyĩ na raundi ya mbee. Huyu jamaa amekwama. Amekwama. And I can tell you, because I know him, he is cornered. Kazi yetu ni rahisi sana. Is to stay together and unite our people. Ũmbano ũũ wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Gachagua kũtwaĩĩsya ũmbano ũngĩ na mũandu Martha Karua, ngwatanĩo ĩla ĩvanĩĩe kũkwatany'a kura sya kĩĩmanĩ. And to my brother, Rigathi Gachagua, my doors are open. Let us remain consulting. Let us consult widely, even with the others. Feel free anytime to reach out. Let us caucus together. And we have had a good conversation with the Honorable Martha Wangari Karua, and we have agreed going forward we are going to work together with other Kenyans. And I want to assure you there are many Kenyans who are looking for leadership. We'll work together with other like-minded Kenyans, patriots, people who really care for this country. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, eĩ kĩĩmanĩ wikendi ĩĩ, na aĩkĩĩthya e mwavulĩnĩ wa ũteti ũla wĩthĩwa na Gachagua, Karua, katĩ wa ateti angĩ kĩvathũkany'o. This coming week, mimi nitaungana na dada yangu Martha Wangari Karua. This week, anaunda upya chama chake cha NARC Kenya. Kwa hivyo nitakuwa na yeye pale. Wakati Riggy G atakuwa akiunda chama chake, nitakuwa pale. We will be there, all of us. And mujue kwamba this is a multi-party democracy. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, kũthelea kwingĩ nĩkũendee kwĩyumĩlya kyamanĩ kya ODM. Mũtongoi wa kyama kĩĩ Raila Odinga, ĩtina wa kũtumba nthĩ masembanĩ ma AUC, no ũvindĩtye na kũtia aatĩĩi make mena kĩũũyũ kũkony'a nzĩa ĩla mekũatĩĩa. My plan now is I will go back home and so many things to do back home. Na ona kũtw'ĩka anyanya ma Raila nĩmaendee kũkwata vinya na ũtongoi mwingĩ myanyanĩ ya mbunge, ĩtina wa moalyũku maingĩ kwĩkwa nzamanĩ kĩvathũkany'o sya mbunge nene na ĩla ya Senate. Tumeona watu wakilia kwa matanga yetu. Tumeona watu wakicheka kwa matanga yetu. Na Bwana Rais, tumepata ile matanga, wewe umelia na sisi. Kwa hivyo, jua hapa mbele tutaona vile tutaishi na wewe kwa sababu umelia na sisi kwa matanga yetu. Atongoi anene kyamanĩ kĩĩ matongoew'e nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna maendee kũkany'a President William Ruto kana ũnyanya ũũ wa ODM na silikalĩ no wa kavinda. Na watu wa Magarini, Asanteni sana kwa kuwa wenye subra. Wakati ambapo kipenga kitapigwa, kila mtoto atarudi kucheza kwenye mlango wao. Asanteni sana, Mungu awabariki. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.